Selamat pagi Samoa. Merci de nous retrouver dans cet nouvel épisode d'Ator. Nous sommes aujourd'hui du côté de Saumur qui se trouve à 1 heure environ d'Angers. Aujourd'hui, le programme est une visite d'une cave à vin. Et après cette visite, nous aurons le plaisir de déguster les vins que propose ce viticulteur. Seperti yang udah di-request dari salah satu kalian, hari ini kita bakal bikin video tentang wine. Jadi kita lagi di area namanya Saumur dan kita bakal masuk ke dalam gua tempat penyimpanan wine, dan setelah itu kita bakal nyobain wine atau yang dalam bahasa Prancis disebut vin dégustation. L'extraction de la pierre de tuffeau dans la région a commencé au XIIe siècle. Au XIIIe siècle, on a commencé l'extraction sur la ville de Chassé, et cette cave date du XIVe. Donc la pierre de tuffeau, c'est une pierre qui ne se régénère pas. C'est-à-dire qu'on l'extrait une fois, on laisse un espace vide pour toute la vie. En fait, et donc sous Saumur, on était connu pour être la capitale du tuffeau. On estime entre 1000 et 1500 km de galeries souterraines. Quel était là où il y a des clous, en fait, vous avez un trou qui avait été creusé en environ 10 mètres d'épaisseur de pierre. Donc on faisait descendre les grappes de raisin, elles descendaient ici. Ensuite, elles étaient pressées à cet endroit. Et vous avez le sol qui était légèrement incliné afin de pouvoir réceptionner le jus juste dans derrière. les dalles. Là, c'est la dégustation. C'est l'experte. Jadi, cara menikmati wine pertama harus dioksidasi. Kayak gini. Setelah itu dicium. Setelah itu baru diminum, dirasain. Ini wine Pétillant. Pétillant itu sparkling. Jadi kadar alkoholnya lebih rendah, rasanya lembut, dan ada bubble-nya. Ini rasanya lembut. Ini dibuat dari variety grapes yang namanya Chenin. Jadi wine favorit aku, nanti kita bahas di episode lain ya, itu namanya Coteaux de Léon. Itu dari variety grapes yang sama, namanya Chenin. Nah kalau ini tuh di récolté itu apa ya bahasa Indonesianya, dipanen lebih dahulu daripada Coteaux de Léon. Jadi rasanya lebih lembut, dan kalau Coteaux de Léon, karena Coteaux de Léon itu dipanennya lebih lama, jadi menghasilkan rasa manis. Kita coba, ini vin rouge, red wine. Jadi red wine ini dibuat dari variety grapes yang namanya Cabernet Franc. Cabernet Franc itu spesialitinya kawasan ini, Loire Valley. Jadi kalau di Bordeaux, yang biasanya kalau di Indonesia sama kalau di Asia yang terkenal itu wine dari region namanya Bordeaux. Kalau wine Bordeaux itu dari Cabernet Sauvignon. Jadi warnanya itu lebih gelap. Kalau yang ini bisa dilihat warnanya itu lebih terang daripada wine Bordeaux, dan baunya. Jadi aroma itu penting banget buat menikmati wine, karena kalau teman-teman minum kayak gini misalnya nggak bisa ngerasa apa-apa, nggak ada rasanya. Jadi aroma itu penting banget buat wine degustation. Nah, untuk aromanya sendiri dan rasanya itu seperti campuran antara raspberry, blackcurrant kayak gitu rasanya. Lebih lembut daripada wine Bordeaux dengan tingkat acidity yang lumayan tinggi.
semua wine yang udah kita coba, sebenarnya aku paling suka Les Autres Poyeux, tapi ternyata itu yang paling mahal dari yang semua yang udah kita coba. Memang benar-benar ya kata orang yang rego nggowo rupo, emang kalau mahal itu biasanya enak. Tapi yang paling pertama kita coba, aku juga suka Pétillon karena ada bubble-nya dan rasanya lebih lembut. Dan juga dia dibuat dari variety grapes yang namanya Chenin. Jadi emang aku suka wine-wine yang dari Chenin. Makasih teman-teman udah ngikutin episode kita kali ini tentang wine degustation. Nah, di episode selanjutnya kita bakal ngajak teman-teman buat jalan-jalan dan discover kota di belakang aku ini, kota Saumur. Oke, sampai jumpa di video selanjutnya. Jangan lupa please like, subscribe, komen, dan juga nyalain lonceng notifikasi biar selalu bisa ngikutin video kita. Makasih, bye-bye!